Былай, солай, былай сәл бит, сәл қисайтып тұрыңызшы, ұзындан алайын аяқты бит. Я. Тұра беріңіздер. Жақыннан алайын мен. Жарық болып тұр ғой. Ар жақтардан да не істеп қойған ғой анау. Анау, мында тұншығатын жолын бүйтіп, анда арка қып ше. О, жақта. Назарбаев даңғылы. Назарбаевтың резиденциясы. Ана жерде қаң кете өп жүр ғой балалар. Қанда күште. Қап жаңа балаларда келгенде е. Қаң кете бетін ба? Yeah.